Tisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. และฟังอุปปาทสันติ เพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดี มีคำเล่าว่า สมัยที่ท่านแต่งอุปปาทสันตินั้น ที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติ มีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอ พระมหาเถระศีลวังสะ จึงให้พระสงฆ์ สามเณร และประชาชน พากันสวดและฟังอุปปาทสันติ เพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมือง ต่อมาชาวพม่ามีความเลื่อมใส นำคัมภีร์นี้เข้าไปในประเทศพม่า ชาวพม่าทั้งพระสงฆ์และประชาชน นับถือพระคัมภีร์อุปปาทสันติว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก พากันนิยมท่อง นิยมสวด และนิยมฟังกันอย่างกว้างขวาง แพร่หลายไปทั่วประเทศพม่า ในสมัย 500 ปีที่ล่วงแล้ว ในงานพิธีสืบชะตา งานขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น อุปปาทสันติคาถานั้น มีเนื้อความเป็นไปเพื่อยังความสงบอันยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้น เพื่อสงบเหตุร้ายทั้งปวง เพื่อป้องกันอมนุษย์และยักษ์ทั้งหลาย เป็นคาถาที่ช่วยให้พ้นจากความตายก่อนกำหนดเวลา เป็นคาถาที่เป็นเครื่องย่ำยีกำลังของข้าศึก สามารถจำเริญชัยชนะแก่พระราชา และนำสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาทั้งปวงให้หมดไป อุปปาทสันติคาถา เป็นบทสวดอย่างพิสดาร ท่านจึงกล่าวพระนามของพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ไว้อย่างครบถ้วน ทั้งที่มีมาในอดีต ในปัจจุบัน และจักมีมาในอนาคต รวมตลอดไปจนถึงท่านที่ทรงคุณ ทรงอำนาจ ทรงฤทธิ์ ในทางที่ดีอื่นๆ เช่นเทวดา อินทร์ พรหม ยักษ์ นาค คนธรรพ์ ครุฑ และอสูร เป็นต้น เพื่อขอความเป็นมงคล ความสงบ ความสวัสดี ความไม่มีโรค ชัยชนะ และอายุ รวมทั้งขอให้ท่านคุ้มครองให้พ้นจากเหตุเพศภัยนานับประการ อันจะบังเกิดขึ้นในกาลทุกเมื่อ คัมภีร์อุปปาทสันติ เป็นคัมภีร์ของไทย แต่ต้นฉบับได้จากเมืองไทยไปอยู่เมืองพม่าเสียนาน จนแทบกล่าวได้ว่าคนไทยสมัยหลังๆ นี้ ไม่มีใครรู้จัก ไม่เคยได้ยินแม้แต่ชื่อคัมภีร์นี้ แต่บัดนี้เป็นที่โสมนัสยินดียิ่ง ที่เจ้าคุณธรรมคุณาภรณ์ นามเดิมเช้า ทีตปัญโญ เปรียญธรรมเก้าประโยค วัดมหาโพธาราม ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ ท่านได้ชำระคัมภีร์นี้เป็นภาษาบาลีอักษรไทย เพื่อความสะดวกแก่ผู้อ่านที่ไม่สันทัดภาษาบาลี โดยได้ต้นฉบับภาษาบาลีอักษรพม่า จากท่านพระอาจารย์ภัททันตะ ธรรมานันทะ มหาเถระอัครมหาบัณฑิต แห่งวัดท่ามะโอ จังหวัดลำปาง ต่อมาเจ้าคุณพระราชญาณปรีชา เจ้าคณะเขตดุสิต และคณะสงฆ์วัดราชผาติการาม กรุงเทพมหานคร ได้นำบทสวดอุปปาทสันติคาถา สวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2539 ซึ่งตรงกับวันกองทัพไทย ณ เสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์ อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่าน ได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ ถวายเป็นราชสักการบูชา แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้ และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดิน เพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวง และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ค ครอบครัว หมู่คณะ ชาวไทย และชาวโลกทั้งมวล Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette. Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahesino mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratnāni ācukkhāto jutindharo maṅgalo nāma sambuddho navuttisahassáyugo chabbaṇṇaraṃsiyo dasasahassalokadhātuyo parantā tassa cāṭṭheti esa sotthiṃ karotu no. Navuttiratanopeto sumano nāma nāyako kañcanācalasaṅkāso navuti sahassā yugo upeto buddhaguṇehi sabbasattahite sakko karotu no mahāsantiṃ ārogayañca sukhaṃ sadā asīti ratanuppeto saddisahassa āyuko revato nāma sambuddho sabbalokuttarā muni tassa sarīre nibbantā pabhāmālā anuttarā balantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navuti sahassā yugo saṃsārasāgare satte bahū moceti dukkhato atha paññassa ratanaṃ ajjukkato mahāmuni obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejasī duratikkamo atha paññassa ratano obhāsento sadevake nibbānapāpako loke vassassa satasahassā āyu karotu no mahāsantiṃ. Sukhitā ca mayaṃ sadā padumo nāma sambuddho lokajeṭṭho narāsabho atha paññassa ratano ādicco va virocati vassassa satasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratano peto nārado sabbakāmado nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharate pabhānavuti vassasahassāni datvā loke vināyako moceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karotu no. Atha paññassa ratano padumuttaro mahāmuni tassa pākatikāraṃsī balanti dvādasa yojane vassasatasahassāni datvā loke matandado moceti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiratanāni ajjukkato mahāmuni sumedho nāma sambuddho navuti sahassāyuko tassa pākatikāraṃsī balanti yojanaṃ sadā pāletu no sadā. Buddho bhayehi vividhehi ca paññāsaratano peto sujāto nāma nāyako hemavaṇṇo mahāvīro mahāsamavinodano, navuttivassasahassanī āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no asītyratano peto piyadassī. Setvāna vippasannaṃ saṅgharakkito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsābhirato pavaneti samūhato dhammānaṃ pāramī patto uttaro pātu no bhayā. Pubbe puññāni katvāna pubbalokaṃ samārabhi utapūrahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno carabhiñño mahiddhiko sīvako buddhajāyanto sadā sotthiṃ karotu no. Sattāriyaṭṭhano thero dhaniyo dhammasāgaro vantasaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ patvāna paramaṃ santiṃ bodhiyo pātu no bhayā. Upanissayasampanno ujjayo buddhamāmako lokassa pasutto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapasādasampanno pabbajī jinasāsane sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Mārañjayo mahāthero rāmaññeyo mahiddhiko nibbānaninnacitto so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vītivatto anāsavo vīrathero rahappatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsamahāthero paṃsukūladharo yati pubbakiccavidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañcajiṇṇo pañcajaho pañcacuttaribhāvano pañcasaṅghāṭiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapañciparāyano bheladdasīso vaṃsadharo sadā sotthiṃ karotu no. Pañcuppannāni abhayonikañci natthi jīvite ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivaṭṭanissaye puññe katvā sambuddhapaṭimā kullathero rahappatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassī dhammadāyādo thero nigrodhanāmako nibbānāgamasandiṭṭho sadā santiṃ karotu no. Tisso vijjā anuppatto sugandho nāma sorahā sabbapāpaparikhīṇo sadā sotthiṃ karotu no. Nandiyo saddhāsampanno jitakaleso mahāthero abhiññāpāramīpatto sadā sotthiṃ karotu no. Kilesā jhāpitā yena jitadhammaratena so dhammāraputtavimalo sadā sotthiṃ sotthiṃ karotu no. Devalokamanussēsu anubhutvā vibhūtiyo, tisaddhero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi vaṅgehi muttako, sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirāgaro nirāsāso maraghīravisodhano, vivekābhirato gutto sadā sotthiṃ karotu no. Pavivekamanoppatto girimānandanāmako, bhāvento kusale dhamme sadā sotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamāraddho samiddhibhāvanārato, samiddhiguṇasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Ārādhitajino santo Jotithero mahārahā, vimutto sabbasaṃsārā sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanāni pantāni sevanto jānamārapi, jalabhiñño mahācuṇḍo sadā sotthiṃ karotu no. Channathero sahajāto sunanto jinasāsanaṃ, yogakhemamanuppadho sadā sotthiṃ karotu no. Meghiyo buddhuppaṭṭhāko jinapaṭiparāyano, micchāvitakkupacchedo sadā sotthiṃ karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahārahā, mahiddhiko mahātejo sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkicco coradamano sabbasañño janakkhāyo, pāletu no sabbabhayā sotthāyā rogāyaṃ dadātu no. Paṇṇabhayākaraṇe ceko mettājhānarato yati, sopākopāyasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Khettasampattisampatto vaḍḍhamāno va sotthinā, sumano arahā jāto sadā sotthiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sānuthero bahussuto, mettācāyītamokhādi sadā sotthiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena vidhīyati, aṅgulimālo so thero sadā sotthiṃ karotu no. Vipassanāturā yepi therā samatthayānikā, khīṇāsavā mahātejā mahātamavinodana, jhānikā jhānikā yepi dhammā bhismāyādayo, sabbe sotthiṃ sadā dentu jayamārogayamāyu no. Rattaññūnaṃ bhikkhunīnaṃ Gotamī jinamātucchā, ṭhapitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Mahāpaññānamaggaṭṭhā khemā therī tipākatā, sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Therī Uppalavanṇā ca iddhimanti namuttama, sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ aggappatā cārā tivissu puttātha pitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Dhammakkhatikappavarā dhammadinnā dināmikātha pitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Jhāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandātherī tināmesā aggaṭṭhāne ṭhitā ahu sadā sotthiṃ karotu no. Āraddhavīriyānaṃ aggā soṇā therī tināmikātha pitā tattha-ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Dibbacakkhuṭānaṃ aggā pabulā iti vissutā visuddhanayanā sāpi sadā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍalakesī bhikkhunī khippābhiññāṇamuttamatha pitā yeva ṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Therī bhaddakāpilānī pubbajātimanussarī tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ aggā sotthiṃ karotu no. Therī tu bhaddakaccānā mahābhiññāṇamuttamā jinena sukhadukkhaṃ sā sadā sotthiṃ karotu no. Rukkhacīvaradhārīnaṃ aggā kisāpi gotamītha pitā aggaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Siṅghāḷamātā bhikkhunī sattātimuttānamuttama karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Aññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇaharā bahū pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkhā saddhā paññāsīlādhikā bhāgaso kalesadahana sadā sotthiṃ karotu no. Sumano sumanacalo aravālerapattako campeyyo mucalindo ca kambalo bhujagissaro kālanāgo mahākālo saṅghapālo mahodaro maṇikantho maṇiakkhinandanāgo panandako varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkuvilo palālako citranāgo mahāvīro ca byāputto ca vāsukī kaṇhāgotamo bhujagindo aggidumasikho tathā cūlodaro ahicchhatto nāgā erāpathādayo āsīvisā goravisāye sabbe nayanāvudhā jalathā vā thalathā vā pabbateyyā nadījarā karontu no mahāsotthiṃ āyumārogiyaṃ sadā. Nicchāmataṇhikāpetā ususatticaromakā maṃsapiṇḍādayo petā petāvemānikādayo pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasamparabhayā suragaṇā ca ye vepacittā suragaṇā candāsuragaṇādayo sabbe te mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā karontu no mahāsotthiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Ye yak Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. อานุภาพของอุปปาทสันติ ผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาทสันติ อันกล่าวแล้วด้วยประการฉะนี้ บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง จักเจริญด้วยคุณห้าประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ความวิบัติย่อมไม่มาแผ้วพาน ย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อ ยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกราย ย่อมชนะข้าศึกทั้งมวล โรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียน ย่อมเจริญด้วยทรัพย์ศฤงคาร ภัยจากมนุษย์ อมนุษย์ และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปปาทสันติ ผู้ที่สวดอุปปาทสันติแล้ว อุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี จะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อ ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลาย จักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคล ด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาทสันติ เหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติ มีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้น เหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้า เหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคา จันทรุปราคา เหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรม เหตุร้ายทั้งปวง จักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาทสันติ